Í tímanum í dag ætla ég að fara yfir set associated cache minni og 64 bita assembly. Þetta sem sagt framhald frá því cache fyrirlesturinn sem var síðast. Nema núna ætla ég að fara betur yfir út og klára pakkann. Við erum að fara yfir það hvað þetta way var sem við skoðum síðast. Tók ég eftir að við vorum að tala að vera svona 2-way, 4-way og 8-way minni. En það sem við fórum yfir síðast var direct mapped cache sem að þýðir raunni að það ein lína í hverju setti. Við vorum að skoða þennan píramíta hérna síðast og vorum að fara yfir hvað hann væri mikilvægur. Þetta ástæðan fyrir því að við getum púsla saman sem sagt hérna ódýrum hlutum eða misódýrum hlutum og getum búið til þennan hraða sem við erum með í dag. Og það bara af því að við erum með öll þessi mismunandi minni. Og nú svona forvitin, hvað muniði hérna af þessu? Ef ég myndi fara í gegnum einhver svona tölur, hvað muniði svona mikið bara svona upp á þurru? Augljóslega þetta náttúrulega hraðvirkasti hlutin og hluta örgjörunum. Hvað var mikill munur til dæmis á þessum tveimur og minninu hérna? Hvað var svona þumalputta regla? Hvað getum við sagt? Nú 200 sinnum, eða ekki? 200 sinnum hægvirkara að fara hérna niður í vinnsluminnið. Þannig við tala að þetta rosalegu munur. Ef við myndum segja að forrið okkar rosalega hraðvirt, það keyrir á 10 millisekundum, prófa markvalda með 200. Við myndum strax tala að þetta séu mjög stórar tölur. Þetta eitthvað sem mjög hægvirt. En hér betri mynd af píramítar, eða ekki hérna sem sagt locality muninum okkar. Það sem við vorum að fara yfir að við erum með mismunandi sem sagt hérna temporal locality og síðan vorum við með hvað og eitt á temporal og hitt var einhver sem annað spatial ekki munurinn var sem sagt hvað annar var að vinna alltaf á sama stað með eitthvað og meðan hinn var að fara áfram ekki, hoppa til einhverja vissa stærðir þar að hér að segja að við ætlum að hoppa til 8 bæt fyrir hverja tölu sem við förum hérna þessum ás Og hér að vinna með stærri og stærri stærðir, alltaf á sama stað. Þessi hérna raunverulegri í hérna hraða heldur þessi gamli. Nú að þannig að við erum venlega með eitthvað sem kallast dual og triple channel eða minni, sem þýðir nánast bara að það vera að vinna með fleiri einingar í einu, sem þýðir að minni alveg að praðvirt að bara hérna gera tvær aðgerðir í einu. Þannig að þetta svona minnis hraðin sem við erum að fá í dag. Við erum að fá bandvit upp á svona 16 gigabæt á sekundu í vinnsluminnum okkar 16 til 24 gigabæt en hvar viljum við vera á þessari mynd þegar við erum að forrita hvar viljum við virkilega halda okkur til að fá sem mest út úr örgjörunum hvað segir ég lengst já, hvað segir ég lengst hérna heiki nákvæmlega Ef við viljum fá sem mest að hraða, þá þurfum við að halda okkur það sem að við erum að fá sem mest út úr minninu. Stærri stofa erfiðar að kasta. hérna, eins og við sjáum hér. Hér erum við komin með sem sagt hérna, minnstu skrefin og besta hérna, lokalitíð. Af hverju þetta svona hraðvirt? Af hverju svona mikill munur á þessu og þessu hér? Fyrirgefu. Nálagt örgjörunum. Nálagt örgjörunum hvernig? Þetta alveg rétt, en aðeins meir, við erum í kassinu, eða ekki? Nákvæmlega, það akkurat stóra málið. Við erum að halda okkur inn í kassinu. Þú erum að kasta áfram fyrir mig hérna þess. Þannig við sjáum að við erum að halda okkur inn í kassinu. Málið að kassið miklu, miklu hraðvirkara, en það miklu, miklu dýrara líka. Og þegar við erum að sækja eitthvað úr minni, þá erum við að taka stóran kupp hérna og henda yfir í hitt kassið. Hér svona típiska tölur, við vorum búin að fara yfir þetta síðast. Við vitum að level 1 og level 2 og level 3 kassinu pínu lítil í samanburði við vinnsluminnið. Ok, við fórum yfir hérna með kassminni síðast að við erum með mjög mikið vinnsluminni en það allt brotið niður. Í kuppa, eða svona blokkir eins og það kallast. Getur nullið hérna verið eitthvað starf eins og hér,
skiptir máli í hvaða röð þessi kubbar eru? Má hann byrja á einu stað og enda á öðru stað? Sem sagt heldur en akkurat þessa staðsetningu sem við erum búin að setja. Nákvæmlega, nei. Ástæðan einföld. Það búið fyrirfram ákveða hvar allt í vinnsluminnu. Það að segja, það búið maska niður minni og segja, þessi kubbur alltaf númer 0. Þessi alltaf númer 1. Og þeir alltaf á sama stað, þeir byrja á sama stað og enda á sama stað. Það ekkert sem maður getur fært þessa til. Þegar við erum að byggja eitthvað eitthvað úr vinsluminnu, eins og til dæmis hérna kubb 4 eða blokk 4, þá þarf að afrita þessa blokk yfir í kassminnið. Og sama hérna við byggjum aðra, þá þarf að hérna setja hann yfir í kassminnið. Þannig við þurfum alltaf afrita og yfirskrifa það sem fyrir, nema það sé náttúrulega tómt, sem mjög sjaldgæft. Þegar við fáum kass hitt, þá þýðir það einfaldlega að örgjörun að byggja eitthvað, með tilumis move aðgerð, og af því að það þegar í kassinu, þá gerist þetta mjög hratt. Það ekki eftir að við sem forritarar erum ekkert að vísa beint í kassminu og segja, geymdu þetta hér. Við erum bara að segja move, Og svo fer það bara eftir hvað tekur langan tíma, hvort þetta var í kassinu ekki. Það eru til örgjöra sem við getum unnið aðeins með kassið, en það venjulega bara í stýrikerfinu. Þannig að við sem forritarar erum aldrei að vinna beint með kassið. Ef að hérna það beðum blokk og hún ekki í kassminnu, það þýði að við þurfum að fara yfir í vinsluminnið, ná í þá blokk og afrita hann yfir í kassið. Munið að það voru til tvær reglur sem við þurfum að fara eftir þegar að vera búa til svona kassminni. Og eitt það hérna hvar á að setja hlutina inn í kassið og það það sem við ætlum að fara yfir og þið þurfum að kunni þessum áfunga. En svo eitthvað annað sem miklu, miklu, miklu flóknara sem heitir replacement policy sem gengur út á hvað. Man eitthvað hvað það var? Hverju á að henda út? Og það kemur í ljós að þetta eitthvað sem mjög flókið. Það að segja að það búið til fullt af flottum aðferðum, en því flóknara sem kassið því erfiðar að vera ákveða hvað ætti að vera þarna inni og hvað ætti að fara. Þannig að hérna, það eru til margar aðferðir. Einu random, velja bara hérna handahófi og skipti inn út. Annað að nota hérna, FIFO, first in, first out, bara sá fyrsti sem kemur inn, hann sá fyrsti sem fer út. Hann enda mjög lélegur. Síðan eru með least recently used þannig að sá sem var notaður síðast eða sem var hérna, minnst notaður af þeim hann á að fara út vandamáli við það að við erum að vinna í vélbúnaðinum vélbúnaðurinn hann má ekki vera flókin þetta á að gerast mjög hratt og þetta á að vera ódýrt og þess vegna búið að búa til mjög mikið af svona öflugum þægilegum algoritmum sem að hérna, vinna beint með least recently used að þess að þurfa við erum með eitthvað svona flóknar gagnagrindur til dæmis með einu sem heitir klokk algoritmum við kíkjum betur á það í stýrikerfum en þetta eru allt svona mikilvægir hluti sem að koma oft inn í hérna kassminni takk eftir að hvar eru við með kassminni annað staðar enn í örgjörunum einhverja hugmyndunum það kemur í ljós að við erum með að nánast allstaðar eða ekki. Þegar við erum að vafra þá erum með kassminni sem reyna að geyma síðurnar svo við þurfum ekki að sækja þér í hvert einasta skipti. Þegar við erum að ná í hérna, einhverja síðu þá þurfum að fletta upp einhverja netunum með einhverju dómeinnafni og þá þarf að hérna, kassa það svo þurfum ekki að gera upplettingunum í hvert einasta skipti. Við kössum allt sem á harðadisknum svo við þurfum ekki að fara allt aftur niður og ná í skrárnar. Þannig að kassminni mjög mikilvægt, það út allt. Nákvæmlega, í versiðum þá að brásurinn sem geymir þetta. Þannig að þótt að við sem að skoða hérna eitthvað sem í vélbúnað og mjög mikilvægt, þá samt sem áður þetta grunn hugta kassminni notað allstaðar. Og þessi hlutur eru mjög mikilvægir út allt. Önnur spurning. Hvað brásurinn að geyma þetta í minninu? Já, munurinn að þegar brásurinn að geyma þetta í minninu, þá hann að gera það annarkvort með að geyma þetta á harðadisknum, eða þá bara með, eins og þau myndu forrita þetta, búti njú. Setja eitthvað inn í og geyma það þar. Þannig þetta allt spurningum bara hérna, að búa til sem sagt, kass sem hluta forritinu. Þannig við sjáum að því að við erum með þessi hraða, öll þessi hraðavandamál,
eins og ég var að tala hlutir eru langt í burtu að tökur langan tíma ná í hlutina þvert yfir heiminn eða beint niður á harðardiskinn fyrir allt eftir hvað þetta að þá erum við oft að vinna með kasminni sem við útfærum í höndunum en ekki alltaf bara í vélbúnaðinu. Þannig að það svona annað sem kemur inn í að þóttu við sem að skoða þetta í vélbúnaðinum þá eru öll þessi lógík líka mjög mikilvæg þegar við erum ekki að skoða þetta í vélbúnaðinu, ekki sagt. Ok, við vorum að fara yfir hérna síðast að við erum öll þessi kasminni hérna inn í örgjörunum en svo þarf að fara hérna alveg alla leiðinni vinnsluminni til að sækja hluti þegar við erum búin að þegar við finnum ekki hlutin í kasminu hvort sem það fyrsta sinn sem við erum að fara inn yfir eða þá að búa að henda einhver úr kassinu sem hefði mátt vera það lengur og ég hef líka búin að fara yfir hérna að við erum með mjög mörg kasminni tökum við þurfum kass eins og ég segi eitthvað sem að hérna við erum með út allt ekki bara í örgjörun heldur líka í forröðunum okkar en í kjarnanum okkar eða í örgjörunum þá erum við marga kjarna með sín eigin kasminni og við sjáum strax að þetta rosalega flókið umhverfi. Við getum verið með hérna, gamlar útgáfur af hlutunum hérna í kasminnu og stundum þar að invalidita það hérna upp, merkja suma þessu kasminni að þetta sé úrelt. Þetta sé betur fyrir eitthvað sem þið þurfi mjög lítið að pæla í en það kemur fyrir allavega í eins og hérna í multithreaded forritum geta orðið einhver svona eldri kass og það geta líka komið fyrir þegar maður skrifa stýrikerfi þá eru mjög mikilvægt að pæla meir í kassinu ok við vorum líka að fara yfir þetta síðast þannig að ég svona aðeins að svona, gera smá upprifun við fórum yfir að kassminnið venlega byggt upp svona og þetta náttúrulega vélbúnað kassminnið ekkit endilega kassminnið forrita Og það hanna þannig að við erum með tveiri velduna S sett og í hverju setti erum við með einhverja línur og man einhver hvað lína í kassinu. Þetta mjög mikilvægt hugtak, þetta svona orðaforðin sem við erum að vita. Það sett og línur. Hvað lína í kassinu? Þetta svona rammi fyrir blokkina ekki. Þannig að við erum með ramma sem tekur við bætunum úr vinsluminnu og setur þið hérna inn. En alveg svo þurfum við myndarama þá að setja eitthvað utan á myndarama til að segja hver bjóti myndina og okkar svoleiðis eða ekki. Þannig að hérna í myndaramanum hérna, að línunni, þá erum við eitt validbita sem segir þetta eitthvað sem hérna til staðar eða ekki? Það getur verið eitthvað gamalt rusl eða þá eitthvað sem var búið að taka úr umferð. En validbitin þannig að við erum einn, þá þetta valid, þetta til staðar. Ef þetta núll, þá það ekki valid. Síðan eru með tag, mann eitthvað hvað tag Það meira svona eins og kennitala, ekki? Þannig að hérna, þetta til að vita byrju hvað í óskopunum hérna inni. Þetta eru bara eitthvað bæt. Hvernig getum við séð munin á þessum bætum okkur með öðrum? Við getum það ekki nefnum við séð með hvaða bæt þetta Ok. Þannig að við eru komið að hafa þessa uppbyggingu. Þetta svona tvíviður arri af línum sem við ætlum að setja inn í og við skulum hérna kíkja hérna yfir á direct map kass og direct map kass kass sem að hérna við segjum að stóra sé jafnt og 1 það þýðir einfaldlega í hverju einasta setti aðeins ein lína og takk eftir að það bara ein lína inn í hverju setti hérna, það ekki fleiri línur inn í hverju setti Og þá virkar það þannig að við tökum vinsluminnis adressuna og takk eftir að við erum að tala fysikal adressuna, við erum að tala alvöru vinsluminni, ekki sýndarminni sem við höfum alltaf verið að tala í forritunum. Og við skiptum því niður með svona bitmaska. Getum ímyndað okkur að ef adressan hérna segjum að vera 20 bitar hérna, að þá var í sett bitarnir hér, það veru S margi bitar, svo í þessu tilfelli varu akkurat 3 bitar hérna aftast og restin tag. Þannig að það sem við gerum að við möskum út settbitana og þeir eru alltaf í þessari röð. Það alltaf tag, það alltaf sett og svo offset. Og það verður að vera í þessari röð því annars hefur það mjög lélega áhrif á hraðan á forritunum. Þannig við erum að tala þetta eina svona lógiska leiðin til að raða upp þessu möskum. Við skoðum þetta betur með dæmi líka eftir. En við byrjum að finna setti sem allavega við vinna með
Og þá finnum við út í þessu tilfelli ef það 0001 að þá erum við að tala hérna línu eða sett númer 1 hérna í listanum. Þannig hérna 0, hér 1 og við erum að tala akkurat þessu, þessa hérna línu. Við erum búin að finna línuna, þá þurfum við að vita, hún valid og þetta rétt tag? Þar við tökum auka bitana hérna og segjum, þetta rétt tag, að þessi biti hérna 1 og í þessu dæmi og þetta sama tag hér og þessi bitar og þá erum búin að finna út að þetta hitt, þetta semst í kassin okkar. Síðan tökum við þriðja hlutan sem offsetið sem bara talning hérna inni. Takk eftir við þurfum þrjá bita til að geta valið bæt úr 8 bætum frá 0 upp í 7 sem við getum talið hérna með 3 bitum. Þannig að ef við fáum akkurat 4 hérna þá að vísa í bæt númer 4 í kassinu. Og ef við erum að byggja 4 bæt eins og til dæmis með EAX takum minnin og setjum við EAX þá erum við að tala akkurat öll þessi 4 bæt sem þarf að skila. Ok. Einhverjar spurningar undir þetta? Þetta eitthvað sem við vorum búin að fara yfir. Það fínt að fá svona pínu upprifun. Það erum við förum í hérna að hækka sem sagt e-töluna. Nei, ok. Við fórum yfir þetta dæmi hérna síðast. Það sem vorum með 16 bæti í vinsluminni. Svakalegt vinsluminni. Og þá búið að segja hérna að við verum með 1 tagbita og tægir alltaf bara aukabitanir, bara það sem í afgangs. Þannig að Ef við fáum S og B, þá það nóg til að vita hvað afgangs í tag. Við vitum að eru 2 bæti hverju blokk, þannig að við þurfum 1 bita til að geta vísað inn í 2 bæt. Það alltaf hérna annar logaritmin af sem sagt tölunni. Ef við erum með 4 set, þá þurfum við 2 bita til að geta talið upp í 4, 0, 1, 2, 3, eða ekki. Þannig að við, næstu bitarnir eru 2. Síðan þegar við förum í gegnum þetta, þá sjáum við hér að vera að byggja minnisadressu 0. Þá sjáum við þetta hérna miss, eins og við fórum yfir síðast. Þá að því að settið hérna 0, þá förum við sett 0 og sjáum það tómt. Og þá þýðir að við þurfum að fylla inn í það og segja þessi valid. Tægið hérna þessi biti, hann 0. Settið var 0, þannig að það hér. Og offsetið 0 skiptir ekki máli því við setjum náttúrulega alla blokkina hérna inn í línuna. Næsta byggðum sem sagt sama sett, sama tag, þannig að þetta var hitt. Þannig að hann getur skila beint úr þessu hérna, þessari blokk. Þegar við erum að byggðum bara næsta bæt sem í blokkinni. Síðan þegar við höldum áfram, þá sjáum við erum með 3 í sett. Þá fyrir við hérna nýr 3, hann tómur, þannig að miss. Og þá getur fyllt inn í hann með að segja valid bitin 1 og setur tægið sem 0 hérna, akkurat síðasti bitin 0. Og þá getur við skilað þessum bætum sem hér inni. Hér næst miss aftur og ástæðan svo að við erum með sama sett, þetta rétt sett, en við erum með sem sagt hérna annað tag, þannig að þetta ekki sama tagið sem kemst inn. Þannig að þá þurfum við að segja þessi miss og yfirskrifa það með réttu bæti. Takk eftir að þetta miklu ofari minni. Ef við fyrir tilbaka, þá var þessi með tag 0 sem var í byrjunarminninu, en tag 1 miklu ofari minninu. Sjáðu fyrir ykkur að settin svona með reglulegu millibili. Kemur alltaf svona gengi í gegnum settin og svo kemur næsta hérna sett upp á nýtt. Þannig að þetta svona sitt á hvaði minnun alltaf vera að hoppa milli setta. Og það lógisk ástæða fyrir þessu og það að við viljum ekki henda öllu kassinu strax en við viljum reyna að halda einhver inni ef það skildi hérna hjálpa við að hérna, flýta fyrir forritinu. Þetta má ekki vera flókið, þannig að þetta eitthvað sem mjög einfalt að útfæra og þess vegna erum við með þessa uppbyggingu. Takk eftir að nú erum við komið miss aftur hérna og þetta það sem við köllum conflict miss. Að þegar við vorum með hérna inn í kassinu akkurat þann sem vantaði. Takk eftir að hann var hérna inni, sá sem var með tag 0, var inn í kassinu hérna fyrir ofan. Og svo strax og þessi kom, þá henda hann út fyrir þennan sem var ofar, hérna með tag 1. En þegar hérna, við fórum að neðstölinu, þá allt inni bað hann aftur eitthvað sem var í kassinu. Þannig að ef að þessi hérna hefði getað verið aðeins lengur, þá hefði þetta ekki verið miss, ekki satt. Ég með eitthvað svona samlíkingu við þetta hérna, man eitthvað hver hún var.
Þetta var svona kynjaskipting eða ekki í salerni. Við vorum með hérna fjóra tegundar kynum, svona allt öðru sem okkar kerfi. Og það kemst bara einn inn í einu hérna á salernið. Þannig við vorum með sem sagt hérna það búið fyrirfram ákveða nákvæmlega hvaða blokk hvaða kyn og það má bara þessi tiltekna tegunda blokk, þetta tiltekna kyn vera inn í set 0. Á meðan sett 1 það má bara vera þeir sem eru tegundinu sett 1 hérna inn í þessu rýmið svo framvegis. Þannig að við getum aldrei lentið því að einhver sem kemst inn í sett 0 verði einhver öðru setti. Það ekki hægt. einhver spurningar út í þetta? Eða fara beint yfir í eitthvað annað en sem sagt hérna direkt matt kass? Jó. Það verið sett 3, já. Með dag 1 Já, ef það væri dag 1 þá akkurat 14 og 15, það rétt Við getum alveg gert þetta hérna örstnögt með notepad ef ég byrðu nú eða, skulum stækka hérna fontin á þessu sem að ég væri með bara sama minni og við myndum fara yfir þetta svona teljum hérna bara upp í upp í hérna frá 0 upp í 15 sem sagt teljum upp í 16 takk eftir að hér eru andrisjóðnar okkar þetta eru sérst minnisandrisjóðnar okkar Og það sem við ætlum að gera núna, við ætlum að fara mjög hratt hérna yfir og setja akkurat inn hvað hvað. Ef við erum með akkurat sama kerfið, það sem við vorum að segja að settin væru sem satti, skulum hafa þetta bara hérna, þetta tægið var hérna fyrsti bitin, næstu tveir voru settin og offsetið hérna, væri einn, að þá eru að tala að skiptingin alltaf svona, Eða ekki? Upp, svona. Upp, svona. Og takk eftir að þetta hérna væri ein blokk, eða ekki? Við erum að segja þessi tvö bæt í þessari blokk sem þýðir að við erum að vísa í fyrra bætið og síðan setna bætið hérna. Sjáðu þetta fyrir ykkur. Ef við erum með hérna tvö bæti í blokk þá eðlilegt að þetta hérna sé fyrra bætið og þetta sé setna bætið. Ekki sagt. Þannig að þá getum við sagt hérna að þetta tag 0 og set 0 eða ekki. Bara með að lesa hérna út frá þessu. Hér set 0 og svo spurning hvort við erum að tala hérna offset 0 eða offset 1 eftir hvort við erum að tala þetta eða þetta hérna bætt. Þannig að ef við skoðum þetta svona, við ætla að fá að sleppa að vera með offset bættinna því að þau eru meðlileg. Það getur séð hérna að mjög einfalt að sjá þau að þau eru hérna bætt 0 eða bætt 1. Þá getum við séð hérna að þetta hérna sett 1, þetta sett 2, þetta sett, sett 2, þetta sett 3 og hvað gerist hér? Við erum komin í sett 0 og svo 1 hérna. Takk eftir að þetta minni að þá eins og þetta séu sem sagt hérna bara tveir af hverju kyni, það sem sagt hérna með kennitölun 0 eða 1, að það aðeins tveir af tegundinu sett 0. En minni væri stærra, að þá varum með fleiri sem væru hérna af tegundinu sett 0, eða ekki. Það mjög gott að fara svolítið yfir þetta hérna á blaði, bara sjá hvað að gerast í kassminnum. En við skulum skoða núna hvernig er ef við erum með stóra e jafnt og tveir. Og það þýðir
að við erum með pláss fyrir tvær kasslínur inn í hverju setti. Það getum við ímyndað okkar að sé svona eins og salerni það sem komast tveira sama kyni inn í þekki. Það svona aðeins þægilega. Þá þetta sama kerfi, við erum með tagbita, settbita og svo offsetbita. Og við byrjum að finna út alveg svo síðan, síðast hvaða sett þetta og takk eftir að hér 0001, þannig við aftur að tala sett nummer 1. Þannig við getum tekið hérna út og pælt bara í sett nummer 1. Þá þurfum við að taka hérna tagbitana, nema núna, þá þurfum við að bera það sama við alla samtímis. Takk eftir að þetta eitthvað sem þægilegt að gera í vélbúnaði. Hann getur skoðað allar samtímis. Hann þarf ekki að hérna að gera svo örgjörun að kíkja á einn í einu. Þannig þetta mjög hraðvirt. Ef að einn með valið og tagið sem sagt hérna það sama, það getur aldrei verið tveir valið með sama tag, það ekki hægt. Það ekki frekar en að við fyrir mér á salinu, það ekki tvö stykki af okkur þar. Og þegar að við erum búin að finna út hver það og takk eftir að það skiptir engu máli hvorum meginan það bara einn að vera valið. Þá þurfum við að vísa í blokkina, sérst við ætlum að taka hérna sem sagt og skila einhverjum bætum, hérna akkurat frá bæti fjögur og segjum að vera að byggja short, int, neða bara short, þá hérna skila hana tveimur bætum hérðan. Ekki? Þetta sem við myndum kalla, hérna, það ekki nóg að segja two-way, en þetta enn two-way, það sem sagt tvær blokki sem að passa inn inni, þetta var eight-way, þá varu pláss fyrir fjóra línur í hverju setti og svo 16-way og svo framvei. Þetta bara hvað eru marga línur inn í hverju setti fyrir sig. Já, þú getur verið með alla línuna valið, en mismunandi tök. Það væri ekki tilgangu með því að vera bara með einn bita sem verið valið. Þá getur bara verið með eina línu. Þannig að þeir geta allir verið valið. Það sem skiptir máli að þeir eru með sem sagt hérna það má aldrei vera sama tagið og valið á sama tíma. En það væri tilgangslaust. Spurning? Nákvæmlega. Mjög hérna klassist á prófi til dæmis. Við erum með hérna eitt sem með sama tag og annar og þeir eru hérna eitt valid og annar invalid. Þá eru bætin jafnvel allt önnur hérna inni. Þannig að það hérna, það alveg rétt. Getur verið með akkurat eitt sem valid og annar sem invalid en samt sama tag. Það eina sem getur aldrei gert að það séu tveir valid með sama tag. Ok. Þannig að við skulum núna sjá hvað gerist hérna inni. Áðan var mjög eðlilegt hver fyrir út. Það bara einn inn í kassinu og þá hendum við alltaf þeim sem eru hérna í kassinu út. Það var bara ein línu hverju setti. Við getur ekki dvalið á milli. Það búið ákveða að það bara einn inn í settinu og þess vegna hendum við honum út eða kemur einhver annan inn. Núna byrjar að reyna á þetta sjökullum replacement policy. Það eru tveir gott ná að henda út. Þannig að það erum að setja inn í sett þá byrja að skipta máli að velja hvernig við ætlum að henda út. Þannig að við skulum skoða núna sama dæmi áðan, nema núna erum við bara með einn bit í sett, sérst við erum með hérna, við erum bara með tvö sett, takk eftir þetta nákvæmlega jafn stórt kass, það eru fjóra línur alveg sáðan, einu munur en nú eru bara tvö sett í staðan fyrir fjögur, af þetta two-way set associated kass. Þannig að sett bitarnir fara niður og verður bara einn biti og þá eru komið fleiri tagbita. Þannig að núna fáum við miss alveg svo síðast að því að kassi tómt. Kíkjum að sett bita, það sett 0. Við hendum henni inn í, þessi hún valid með tag 0,0 því að tagbitan núna tveir bitar. Svo þurfum við vísum núna í næstu enna vísum. Þá fáum við hitt, einfallega þurfum við sama sett, það sett 0. Tagið ennþá sama tag sem 0,0. Svo alveg svo síðast þá hérna vísum við núna í adressu 7. En núna semst þetta sett 1 en ekki 3. Þannig að það hérna niðri. Og þá skiptir engu máli hvort við setjum hann inn í. Það pláss fyrir 2. Það algjörlega undir eitthvað komið hvort við setjum inn í. Þannig að við hendum hérna inn í nýja settin okkar, nýja línin okkar. Og takk eftir að núna fá aftur miss, alveg svo síðast, við erum að vísi sett 0. En takk eftir að núna pláss inn í sett 0,
fyrir hina línuna. Þann núna setjum við línuna sem við hérna yfirskrifum hérna sett 0 áðan með. Þetta bara með hérna direct map cache. Og það þýðir að núna þegar við erum að vísa í adressu 0 aftur, þá fáum við hitt. Þannig að við erum að vísa í settum með 0, það tag 0,0 og við fáum hitt. Þannig að takk eftir að þetta núna allt í að laga vandamáli sem var áðan. Við erum komið með að það geta verið tveir af sögum tegund inn í einu setti. Nei, ekki að taka hérna eitt dæmi í viðbútt. Hvernig hljómar að taka hérna úr lokaprófinu 2013 gera eitt svona dæmi það eitthvað sem að verður á heimaverkefni líka þá fáum við svona töflu fáum hérna kass og allt sem inn í kassinu og hér tekið fram að þetta sé byte addressable það þýðir það þetta vísi hvert einasta byte sem alveg svo þegar við erum að vinna með okkar örgjörða Og þetta gert til einföldunar, ef við varum að byggjum að segja tvö bæti hverja adressu, þá erum búin að flækja vandamálið. Við segjum að hérna, að það sé engungu vera að vísi eitt bæt, þar að segja að við erum aldrei að vísi fleiri en eitt bæti í einu. Því annars getur við lent í því að við erum að byggjum adressu sem á milli tvekja línað ekki. Þá erum búin að flækja þetta. Aftur, við erum að einfalda dæmi með að segja, við erum alltaf bara að byggjum eitt bæt. Hér tala um að physical minnið sé 13 bitar. Og skulum aðeins skoða hvað það þýðir. Það alltaf gefið upp hérna nokkur hlutir. Og í bókinni þá var talað með þessi litla M. Og þegar við segjum hérna að þetta sé 13 bitar, þá erum við að tala að þetta eru hvað margar adressur, þetta eru hérna 2 veldunum 13. Þá erum við að tala hérna hvað, 8 gigabyte. Við segjum að hérna 10 var kilobyte, svo segjum við hérna 2, 4, 8 þegi, þá það 8 kibibæti í vinsluminni. Þannig að við getum sagt hérna, hér eru sem sagt 13 bitar sem að gefa okkur 2 veldunum 13 í vinsluminni. Þetta þýðir að það 13 bitar sem að hérna vinsluminnis adressan Síðan stendur hérna, two-way set associative og þeir kalla hérna í bókinni að þetta sé stóra eigjant og 2 Þannig að two-way set associative og hérna stendur þessi 4 bæt í hverri kasslínu. Þannig að við segjum að stóra B jafnt og 4 bæt. Svona. Og ef við tökum minna og segjum að þessi log 2 sem þýr annan logarit minna 4 þá gefur það okkur 2 eða ekki. Þeir eru 2 bita til þess að hérna geta talið upp í 4. 0, 1, 2, 3 eða ekki. Ok. Þetta eru allar upplýsingarnar sem við þurfum. Fyrir utan hérna, hér kemur fram að það séu 16 línur sem þetta einfalt að reikna út líka. Þannig að við getum alveg sagt hérna sem sagt 16 línur. Nei, ekki. Og horfum aðeins á þetta. Hér eru 8 sett, sjáum það út frá indextum. Hér eru taggildin okkar. Hér hvort sé valid. Við sjáum þessi two-way að það eru 2 línur í hverju einu setti og svo búið að taka fram að þessi 4 bæt inn í hverju línu. Þannig að fyrsta sem við þurfum að gera að brjóta niður adressuna. Þannig að við segjum hérna, hér eru 13 bitar, akkurat þessi 13 bitar hérna, frá 0 upp í 12 og við þurfum að segja hvað af þessu hvað. Og að vilja henni til að ég með teknipenna, við skulum sjá hvort að þetta sé þægilegt að gera þetta hér. Þá byrjum við að segja hvað. Offset bitarnir okkar vísa í hvað hérna númer hvað bætið inn í blokkin Hvað þurfum við marga bita fyrir það? 2, nákvæmlega. Þegar það eru 4 hérna, 4 bæt, þá þurfum við 2 bita til að tala upp í 4. Þannig að við getum sagt hérna þetta eru offset bitarnir okkar hérna. 2 bitar. Og stundum við þægilegt að hérna gera svona og segja að þetta kass offset. Ok, hvað eru mörg sett? Og nú það þannig að það oft sem fólk ruglast og reyna að nota vei sem sett. Við þurfum að deila þessu með fjölda lína. Ástæðan svo að hérna, í hverju setti eru
tvær blokkir þannig við erum að deila 16 með 2 þá fáum við 8. Nei ekki. Hvað þurfum marga bita til að telja upp 8? Það annar logarithminn af 8. 3 bita nákvæmlega. Þannig þá getum við sagt hérna hér eru index bitarnir okkar og þeir eru 3. Hvað þá tag bitarnir okkar? Það alltaf bara restin. Þannig að restin heitir tag. Tag og kastag, svona. Og við getum sett hérna inn í tíu hérna inn í, en ég hérna kannski engastund að því þannig. Svona. Þannig að svona myndum að svara þessu hérna. Ok, þá erum búin að brjóta niður, þannig að sem sagt physical addressuna, þannig að hún kemur inn Það horfum bara bitana hérna og við vitum hvað hvað. Og ég þekki þetta nógu vel til að ég vita að hérna, ef ég byrja að reyfa þetta, þá fer þetta, fer þetta með, þannig ég þarf að einhvern veginn að loka þessu. Man ekki nákvæmlega hvernig það var. Svona. Ok. Það næsta sem við þurfum að gera, að við þurfum að brjóta niður Físikalastur svona aftur, hérna, nema að við ætlum að nýta okkur það, við ætlum að nota það sem við vorum að gera hérna fyrir ofan, og það greinlega að gera svona, við ætlum að nota þetta sem við vorum að gera fyrir ofan, og fylla inn í þessa töflu hérna með binary. Þannig að við ætlum að segja hérna, 4, 3, e, 0, það hérna 0, 0, 1, 0, þetta 4, 3, Takk eftir þetta svona að fjóra bita fresti. Þá tökum við hvert og eitt hérna, hverju eina hextölu. E, það var 1, 1, 1, 0 þekki. Og 0 er 0 og ef að hérna nær, restið verður bara 0 hérna. Talan getur aldrei orðið meir en það. Þannig að við sleppum það sem umfram. Ok, nú erum búin að brjóta niður þessa minnisadressu sem kom inn. Þá þurfum við að fylla inn í töfluna. Hvað byte offset í þessu tilfelli? Það nákvæmlega, það 0. Það eru hérna 0. Og við sjáum það því að við þurftum 2 bita. Það var hérna. Þetta var offsetið okkar. Það 0. Hver indexin? Það var þessi 3 bitar hérna, eða ekki. Með 5. Og þetta var indexin. Tægið síðan restin. Við þurfum að skipta þessu hér og við segjum þetta 0x, það 1 hérna aftan á. Hvað þessi fremri? Hann 7 eða ekki. Takk eftir að hérna við erum með, þetta byrjar að telja hérðan. Þannig að hér 4 bitar og svo kemur 7, það 7 1. Það mjög oft sem fólk ruglast hérna því að Þótt að við settum inn hérðan, þá þurfum við að telja frá tæginu sem þýðir að það 4 bitar hérna, hérna 1 og svo 7. Og af því að stendur 0x, þá verði að passa líka að þetta sé hex. Það kemur stundum fyrir að fólk setja á decimaltölu inn. Það alltaf vitlust. Og þá spurningin, þetta hitt eða miss? Og við skulum bara hérna setja hérna inn í, við vorum með offsetið okkar var 0. Við vorum með að indexin okkar var 5 og við vorum með að tægið okkar væri 0x71, svona. Við erum sammála þessu þegi. En ég ætla að fá að stróka þetta út hérna því ég vil ekki þetta fara með. Og þá förum við upp í töfluna. Og þá bara förum við eftir því sem skrifum við niður. Við segjum indexun okkar 5. Það hér, þessi lína. Tægið okkar 0.71 og takkja eftir hér 71 og hann valid. Og þá vitum við að þetta hitt. Þetta hérna í kassinu. Stundum þurfum við að fara hérna megin og kíkja að hér greinlega fyrir að fyrsta þetta invalid, þannig að við skiptir ekki máli, en þetta væri valid þá var þetta eitthvað annað tag. Þannig að vitum við þetta hérna
hitt, já. Og hvaða byte fá tilbaka? Hérna, hér erum við að tala byte 0. Vitum að, byte 0 hér, þá kíkjum við alltaf upp, það stendur 0 hér. Þetta byte sem kemur tilbaka, það 0b. Svona. Ekki? Þannig við þurfum að fletta svona upp í töflunni og finna þetta. Ef að þessi hérna hefði verið 0, þá hefði verið cash miss og þá hefði hérna þetta verið en nei og þetta verið mínus, bara þetta ekki neitt. Ekki? Einhverjar spurningar út í þetta? Þetta ekki bara frekar svona straight forward? Fyrir upp í staðið þá þetta bara rétt að púsla hérna inn í binary, finna tölurnar og fletta upp í töflunni. Hvað séu, þeirra... Já, hérna. Hér erum við bara að finna nákvæmlega út hvernig við skiptum niður vinsluminu. Þetta breytist aldrei. Þetta harðvíða inn í vélbúnaðin. Þannig að það eina sem við erum að gera að segja, ok, ef að það eru fjögur bæti í blokk, þá verða að vera tveir bitar. Já, það hvort hún valið ekki, það aldrei að fælast... Nei, nei, þetta bara sem sagt hvernig við horfum á vinsluminis adressuna. Ef það kemur hérna til örgjörans, örgjörans segir, ég vil fá það sem er þessari vinsluminis adressu, þá var upp á kassinu, þá var kassið að fletta upp, hérna, ok, þetta adressan, þá þeirra skiptinu svona niður og ég þarf að finna út, þetta í kassinu mínu ekki. Þar að þetta hérna má aldrei breytast og þetta bara alveg fast út frá þessari hérna uppbyggingu. Þið getið ímyndað okkur þetta sem hérna svona maska. Ímyndað okkur, ég myndi dælin eitthvað forrið sem þið gerðuð sem ætti að vera að vinna með kass, þá verður bara með andmaska sem myndi alltaf bara aðdua. Hvað er blokk, hérna, hvað er talan fyrir hérna sem sagt blokkina, hvað er talan fyrir offset, hérna, sem sagt, hvaða tala offsetið, hvaða tala settið og hvað tagið. Þetta alltaf skipt svona niður í þrjá hluta. Takk eftir að ef þetta væri einhver annari röð, ef offsetið væri einhver annar staðar, þá verður það fáranlegt. Því að hérna, í fyrsta lega þá verður blokkin einhvern veginn dreifð út allt. Því að hún verður náttúrulega vera hérna alveg í byrjun. Ef að settið væri einhver staðar langt fyrir fram að þá verður alltaf berjast um sömu svæðin inn í byrjun. Þá verður alltaf að vinna svo, hérna, þá verður alltaf að vinna með sem sagt sömu settin allan tíman og þá mjög mikla líkur sem að henda út einhverju sem að við viljum kannski halda. Takk eftir að þetta ekki einhver svakaleg nákvæmni. Við erum að reyna að finna eitthvað sem að hendar vel og mjög hraðvirt fyrir eiginlega flest forrit. Ok, einhverjar fleiri spurningar út í kassið? Það ekki bara frekar magnað. Það vilja hann til að hérna... kassið, level 1 kassi geti verið 2-way eða 4-way svo geti level 3 kassi það geti alltaf verið 16-way þannig að við sjáum að það mjög misjæmt á milli kassana hvernig þau líti út en venjan til að gera þetta einfalt að þá blokkirnar alltaf jafn stórar þannig að þeir farið þægilega hérna á milli kassana ekki ef ekki taka þá smá pásu og kíkja síðan á 64 uppið dasamli Jæja, þá ætlum við að halda áfram með 64 bit assembly en mér langar rétt aðeins að nefna að núna þetta síðasti kennslutímin þannig að það ekkert nýtt efni í restinum áhanganum. Þannig að næstu tvær vikur verða sem sagt gesta fyrirlesara sem eru ekki til prófs og síðan verður eitt svona review fyrirlestur fyrir prófið þannig sem förur svona yfir það sem ykkur langar að ég fari betur í fyrir prófið. En ég með samt meira efni þar að segja hérna í fyrra þá kendi ég reit síðan ég ákvað að sleppa núna í ár og ef þið viljið þá geti haft það sem svona auka gesta fyrirlestur ef þið hafið áhuga á þeim fyrirlestri einhver áhugi fyrir því hér hver sem verið réttu pönt sem að hérna vilja fá auka fyrirlestur svona gesta fyrirlestur reit hérna sem sagt redundant array of independent disks oft uppala inexpensive disks sem raunni bara hérna vera að fara yfir að vera með marga harðardiska í sömu vél til að koma veg fyrir að hérna þið tapið öllum gögnunum með missi disk
og þetta tengist diskum og hérna gaman að vita og gott að vita en mér fannst ekkert endilega vera nauðsynlegt fyrir tölvuhögun þannig ákvað að taka það úr spurning Þeir koma allir á netið, já. Gestafyrirlestarnir koma allir á netið. Ég mun vera að bæta við einum frá því fyrra af því að sá gestafyrirlestar getur ekki komið í ár. Ég fer bráðum að byrta líka hvaða fyrirlestar eru. Það allan einn í öryggi, VF öryggi og annað sem svona performance á netþjónum sem fer svolítið ofar að það sem við erum að búin að vera að gera. Við erum búin að vera að pæla í náttúrulega hvernig allt að gerast í litlu smáatriðum þarna vera að skoða heildina og það mjög áhugavert líka. Síðan ekki alveg búin að fá hreint hvað síðasti fyrirlesturinn frá honum hérna Úlfari frá Google hérna yfirmaður hérna hjá Google Security Research þannig að ég mjög spenntur að vita hvað það verið nákvæmlega hann hefur nefnilega greinlega nóga efni en við erum svona að reyna að finna út hvað var í skemmtilegast fyrir hérna þennan hóp Ok, einhverjar fleiri spurningar út í það ef að halda áfram? Nú að klára efnið. Ha. Ok, við skulum aðeins fara yfir hérna sem sett X86 örgjöran og þetta pínu líka, ég hafa búin að nefna sumt að þessu áður, það fínt að fara yfir þetta, það skemmtileg saga. En X86 örgjöranir og þá að tala hérna X86 uppálega semst Intel örgjörfi og hefur síðan verið líka þekktur sem AMD örgjöri. Þessi þessi tvö fyrirtæki sem að útfara þessa X86 örgjöra. En IBM gerði þennan örgjöra sem sagt þennan örgjöra hérna 8086 alveg útbreiddan út um allan heim og það ástæðan fyrir að við erum með sem sagt þessa örgjöra á ferðatölunum okkar og netþjónunum og svo framvegis. Þetta sem sagt eitt stærsti örgjörun á markaðinum. En símamarkaðurinn í dag mjög mikið með armörgjörfa og við förum að fara að sjá meira af armörgjörum á ferðatölvum og hérna jafnvel serverum. Við vitum ekkit endilega hver langt það nær. Það getur vel verið að það veri bara armörgjörum í framtíðinni eða svona sem sagt, ekki endanlega, heldur bara við mér mjög mikið aðeim en það gott að hafa við að það eru margar tegundur örgjörum. Örgjörunum sem við erum með allavega á okkar tölvum sem inn í stofunni, það eru sem sagt hérna X86 kynslóðuna örgjörum. X86 örgjörin kom út 1978 og eins og segi, IBM gerða mjög vinsælan en hann var svo kallaði svona CISC örgjöri, Complex Instruction Set Computer. Það líka til en Reduced Instruction Set Computers en þetta hefur aðalega verið svona eitthvað hérna markaðstaktík að vera að reyna að nota að eitt sé betur en annað. Ástæðan fyrir að þetta hérna sem sagt, að það var rosalegt stríð á milli þessara tveggja var að hérna þegar RISC örgjörunum komu markaðinn þá voruðu með stærra kass heldur en hérna hinir CISC örgjörunir og þá litur út fyrir að vera öflugri. Það engin munur þegar upp í staðið. Það sem við erum að tala með Complex Instruction Set, það þýðir einfallega að hver og ein skipun mismörg bætt eins og þið hefur séð hérna á Intel örgjörunum að hver og ein skipun mismörg bætt. Það ekki allar jafn stórar. Annað sem að RISC reynir að gera að hver og ein skipun sé jafn dýr í keyslu. Þannig við getum talið skipanir nákvæmlega og þá vitum hvað þetta dýrt. Ástæðan fyrir að hérna, það erfitt að hérna, flokka tölfur í RISC og CISC að nútum örgjöra sem að segjast vera RISC, það alltaf einhver svona hliðatilfelli. Annað sem gott að hafa í huga með CISC að nútíma örgjörar frá AMD og Intel vissuðu að assembly ekki neðsta skrefið sem að gerist. Því að hérna það sem að örgjörarnir gera að þeir taka assembly skipanar og umbreyta þeim eitthvað sem heitir microcode inn í örgjörunum. Og þeir endur að það hvernig skipanar eru hérna að keyra og það svona hálfgert RISC sem keyrt inn í örgjörunum. Þannig tökum eftir að þetta alveg ólega erfitt að flokka þessu örgjöru í dag í RISC og CISC. En þetta hefur líka verið vandamál með að þegar hérna, fólk að skrifa þýðendur og að búa til assembly kóða í höndunum, fyrir kompælarana, að þá ekkit víst að hérna, þótt að assembly skipanir sér raðar akkurat einn veg,
að það muni gefa rétta niðurstöðu af því að það keyrir ekkert endilega í þeirri röð sem þeir settu það niður af því að það verið reyna að flýta fyrir sem þýðir að þetta orðið mjög flókið í dag hvernig við skrifum assembly fyrir hérna eitthvað sem áru mjög hraðvirt Ok, ef við kíkjum aðeins í gegn söguna við erum með sem sagt 886 sem var 16 bit örgjöri og hann gat séð upp í 1 mebibæt af vinsluminni og hann var með 29 sem sagt 1000 transistorum og takk eftir að þetta þýðir að fólk að reyna að spara og það ástæðan fyrir við erum með hérna sér svona merkingu fyrir hvert og þetta register að það verum með eitt sem hétti accumulator og data og base og counter það var af því að það var reyna að spara það væri þægilegast ef við getum nota bara hvaða register sem fyrir hvaða aðgerð sem en þetta ástæðan fyrir við vorum með þessa nafngiftir voru bara með svo lítið pláss síðan kemur hérna ein svona stærsta byltingin á þessu tíma og það var 386 örgjörin takk eftir að þetta kallað X86 að þegar kom hérna 286 og 386 og svo 486 og svo framvegisinn á milli en 386 hann breytti öllu af því það var allt í einu hérna orðið mjög öflugur örgjöri en það sjáum að hann á 275.000 transistorar og hann var allt í einu komið með fullt af svona eiginleiku sem við þurfum í nútíma stýrikerfi Flest allir hinir örgjörðar lengst niður, þeir eru að breyttust ekki neitt. Þeir voru hérna, nánast bara þessi örgjörðu með einhver smá viðbótum. Þannig að við sjáum að hraðin hérna var komin upp í 16-33 megariða og svo hérna heldur þetta áfram. Þannig að við sjáum að hér allt komið 125 milljón transistorar og við eru komin einhver gígarið af hérna, hraða. Síðan þegar við eru komin í hérna, mörkin þá allt búin að vera að bæta við fleiri og fleiri kjörnum. Þannig að við sjáum að nútíma örgjör í 2008, hann hérna næstuð miljardur transistora, þeir sem koma út í dag eru svona miljardur transistora. Þannig að við sjáum að þetta engin smá þróun sem átt sér stað hérna síðustu ár. Það sem að hérna var í rauninni svona ein stærsta breytingin hérna á milli að hér kom út örgjör sem var 64 bita. Og nú það þannig að hérna að 64 bita örgjörin hann ekki beint frá Intel eins og ég hef nefnt áður en við skulum aðeins skoða hérna aðeins meira áður förum í þá sögu og við sjáum að hér transistorfjöldin búin að stækka alveg rosalega tölur hér svona mynd af nútíma örgjöra, við erum með fjóra kjarna svo erum við hérna level 3 CAS þetta eitthvað sem að eitthvað tæknir sem quick path interconnect hún skiptir ekki hérna öllu máli það verður eitthvað allt annað sem verður komið hérna þegar við komið nýja örgjör þetta bara ný tegund af samskiptum á milli kjarna en það sem við þurfum að hafa í huga akkur þetta örgjörarnir breytast með tímanum en það voðalega erfitt að breyta skipunum, ekki satt ef einhver allar komið nýjan örgjöra sem að með allt annað mál þá þarf að skrifa allan hugbúnað upp á nýtt fyrir það mál en hér nútímalegur örgjöri frá 2013 Og það sem hefur verið að gerast núna að við erum komið oft skjákort inn í örgjöruna. Þannig að hér svona mynd ofan örgjöran. Takk eftir að level 3 kassi tekur hennar hellingspláss, mjög stórt. Muni samt að þetta var ekki dólar stórt í okkar hérna, minni, þetta var eitthvað megabæt, mebibæt. Hver og eitt kjarni tekur sitt pláss, en síðan erum við hérna, skjákort í dag inn í örgjörunum og við vitum ekkert hvernig þróun af því verður. Hver kostunum við að hafa skjákortið inn í örgjörunum? Hraði, samskiptin hérna á milli eru rosalega stutt eða ekki. Þannig að þetta svona ein af ástæðum fyrir því að fólk hefur haft áhuga að færa það inn í örgjörun en það þýðir ekkit endilega það muni endilega vera þar í framtíðina því að það samkeppni og sumi vilja geta skipt sem sagt skjákortaðans að skipt örgjöra það hita vandamál og svo framvegis. Þannig að við vitum ekkit endilega hvort hann verði alveg hér. Hafið þið talað hérna kvantumtölvur. Kvantumtölvur, það hérna eitthvað sem að fólk á fullu núna að berjast við að búa til, þannig að fólk með þess að ofta að rífast að hvort það séu raunverulega til, þannig að það annað. En það tölvur sem að hérna geta geymt, sem sagt ekki bara 1 og 0, heldur 1 og 0 á sama tíma og geta þannig að leiðandi leist vandamál sem að hefðu tekið hérna milljarða ára að reikna út. Þannig að það mjög áhugavert að vita hvað verður á þær tölvur en ég get lofað ykkur
að ef að það verður einhver tímana svona þannig raunveruleika hver og einn getur verið með svoleiðis þá verður það bara auka hérna registeri okkar svoleiðis inn í örgjörunum. Þetta alveg svo verið með floating point, það sem verið með hérna kommutölur, þetta allt önnur registeri og aðra skipanir, þá verður kvantum mjög líklega bara sér skipanir og sér registeri til að gera þá virkni. Þannig við sjáum að hérna, hlutinu sem safnast hérna fyrir eru bara fleiri skipanir og fleiri tegundar registerum eftir hvað verið að vinna með. Eitt stærsti munurinn á milli allar þessar örgjöra sem hafa komið, ætla aðeins að fara á þessa glæra aftur, munurinn á þessum örgjörum hefur venjulega verið að hafa verið að bæta við auka skipunum, eins og til dæmis MMX, svona multimídia skipanir, skipanir sem geta gert marga hlut í einu. Við þurfum stundum að nota svoleiðis til að kreista meiri hraða úr örgjörunum og sem betur fyrir þá að skrifa mikið með einhverju læbyrjum en þetta verður alltaf gerast í einhverjum assemblyskipunum. Þannig við sjáum að nýjir örgjörar þeir eru alltaf með einhverju nýjum skipunum með nýrri virkni. Stundum meiri hraða því sem þegar til en þetta aðalega bara þróun á sem að bæta við auka virkni. En það sem ég var að tala með hérna með 64 bit örgjörana þá var að þannig að AMD var alltaf 10 sinnum minna fyrirtæki og það ennþá. Og hann var að vera ganga mjög illa á markaðanum í dag því miður. Og það sem hefur gerst yfir tíðina var að hérna Intel ákvað að fara yfir í 64 bita markaðin sem var hérna svona server markaður fullt af örgjörum sem voru með 64 bita en það sem gerðist þar var að hérna að 64 bita örgjörum frá Intel hann klúðuræðist markaðurinn komst að því að hann var ekkit sérstaklega góður og á sama tíma kom AMD með sinna eigin örgjöra sem kunni bæði 64 bita, það sem hann gat unnið með 64 bita, var splungunýtt mál, en hann kunni líka 32 bita. Og af því að fólk gat keyrt bæði, þá eiginlega vann AMD. Og þess vegna heitir hérna tölvuöftum EA32 fyrir tölvum með 32 bita örgjörana, en svo allt innu AMD 64, þegar við erum að tala hérna 64 bita örgjörana, eða X86-64, þannig að þetta svona byggt á X86 en þetta splunkun í örgjöri þannig við erum með sem sagt hérna X86 sem við kallaður AMD 64 við erum með EA32 sem sem sagt hérna 32 bit örgjörun X86 en ef við tölum með EA64 þá erum við að tala örgjöra sem að klúðræðist sem hérna sló ekki gegn sem hérna ítanjum þannig við sjáum að það eru svona hérna mjög mikið breytingu sem hafa átt sér stað út af þessu Þetta mjög fyndið sérstaklega að maður fyrir á netið og að sé stundum AMD 64 og X86 64 og okkar svolítið. Þannig finnst þetta voðalega ruglíslegt, tókundum mann átta sig á þessu. En þetta eru tvö mismunandi forritunarmál eða svona mál. Þetta eins og örgjur kunni tvö mál, ensku og íslensku eða eitthvað leika. Og þegar við ætlum að búa til forrit í á Linux, þá getum við nota GCC, og gert hérna mínus M32 til að byggja 32 bita eða mínus M64 við viljum 64 bita en það default þannig að við sleppum því að segja mínus M64 þá það 64 bita kóðu sem fáum að 64 bita vel nema við séum náttúrulega á arm með einhverju svoleiðis svo að segja þær ok, þannig að það sem við viljum að gera núna að við viljum að kynnast núna 64 bita örgjörunum og X86 64 Þeir ákvaðu að hérna ekki bara stækka registerin yfir í 64 bita, takk eftir hérna akkurat EAX, EBX og allt þetta sem við þekkjum úr 32 bita, en það búið að bæta við R sem 64 bitar. Þannig að við erum allt inni að koma með register sem eru 64 bitar og við getum samt að það vísað í 32 bitana, 16 bitana og svo eðri og neðri hérna 8 bitana hérna í neðsta. Þannig að við sjáum að við erum komið 64 bita register sem eru með R núna. Það sem ég gerðu líka var að þið bættu við 8 registerum. Þannig við bættu við hérna R8 upp í R15. Og þetta eru sem sagt hérna bara register 8 upp í register 15. Já, spurning. Það er hárrétt. EAX er akkurat neðri 32 bitarnir af... Þannig að við getum vísað akkurat í sem sagt neðri 32 bitana
En við getum ekki vísað efri 32 bitana. Nákvæmlega. Við getum splittað EX síðan niður í AX fyrir 16 bitana og svo akkurat í hérna efri og neður í 8 bitana. Þannig að þetta alveg eins og síðast nema við komið með ennþá stærri register sem eru 64 bita og við komið með þessu auka register hérna. Og takið eftir að þetta general purpose register. Það búið að hérna það búið að taka sem sagt þessi nöfn sem voru tilgangslaus sem voru bara svona söguleg og bæta bara við errum. Og þetta svona meira nálægt öðrum örgjörum þar sem að registerin eru algjörlega general purpose og hafa bara tölu í staðan fyrir að vera að segja eitthvað þessi RBX og eitthvað svoleiðis eins og séu með einhverju merkingu. Það annað sem að búið að gera og það búið að breyta hérna EBX afsækið hérna RBP sem sagt base pointerinn hann allt innu núna orðin general purpose. Þannig að við þurfum hann ekkit endilega til að búa til stakkfrim. Það svona búið að vera svona færa sig aðeins frá því til að spara. Þannig að við getum allt innu nota hann fyrir útreikninga ef við viljum. Og þið kannski tókuð eftir í bomblab ég gleymd að kompala með hérna svona pjúra stakkfrimum. Þannig að við sjáum að þar vera að losa sig við EBP eða ekki. Hann aldrei að pússa því alltaf í hverju einu falli eins og hann ætti að vera að gera eins og bókin sínir. Og það það sem nútíminn svona aðeins að reyna að gera til að gera þetta hraðvirkara. Það því við getum slefti. En við getum vísa síðan í hérna neðri hlutana með að gera hérna eins og D fyrir dobbul tvöfalda fyrir vörd, þá það 16 bitarnir og svo þetta að gera hæja og lóa þá líka. Þannig að við getum alveg vísa þá sama hátt í smæri hlutana. Þannig að það sem breytist núna að þeir reyna að halda nöfnunum á öllu skipurnum en þeir eru komið Q fyrir quad sem því þeir eru við getum vísað í 8 byte og vera að vinna með 8 byte í einu í nýju R-registerun okkar. Og við erum líka ennþá með 32 bita skipannar sem að virka hérna eins en takk ég eftir að þegar forrit að keyra þá að þannig að stýri kæri stillir hvort hann að fara að keyra þessi 32 bita forrit eða 64 bita. Þannig að við blöndum ekki sama 64 bita og 32 bita forriti. Við keyrum í raunni hérna forriti sem bara eitt mál. Örgjörum þarf að stilla milli, alveg svo þegar við erum að tala saman þá viljum við tala eitt mál í einu eða ekki. Við viljum ekki blanda því saman og búa til hérna slettur fram og tilbaka. Tölvan allan að ræður ekki við það. Annað sem búið að breytast hvernig við köllum á föll. Það búið staðleita miklu, miklu betur í 64 bita. Þannig að við erum bara með tvo svona samskiptastaðla, það sem að Microsoft nota fyrir Windows og það sem að allir aðrir nota. Þannig að hérna, það sem búið að setja hérna fram að þeir eru þetta mjög svipaðir, þannig að það ætti ekki að fara mikið mál fyrir ykkur að fara á milli. Við erum með skilagildið aftur í RAX, alveg eins og hérna áður, en það sem breytist allt í einu þegar við erum að kalla á fall, þá þurfum við ekki að setja alltaf parametran á stakkin. Takk eftir, þetta miklu, miklu hraðvirkara þekki. Ef við erum með allt bara í registrunum og þurfum ekki alltaf að vera að tróða þessu yfir í vinsluminnið, að þá getum við unni bara beint í registrunum. Og þá virkar það þannig að við setjum inn í RDI, fyrsta parametir, síðan setjum við næsta parametir RSI, sem sagt Destination Source Indexin, og svo setjum við erna í þriðja í RDX og svo fjórða erna í RCX, Og svo förum við hérna alveg upp í 6, notum sérst R8 og R9. En ef við þurfum fleiri parametra, við þurfum fleiri en 6, þá setjum við argument 7 uppur á stakkin, alveg svo áður. Þannig þetta bara spurning það, hvað erum við marga parametra, hvort við þurfum að nota stakkinu ekki. Annað sem við sjáum að við erum komið með sér satt svona callee safe og hérna, caller safe register og nú sjáum við að þeir sem eru caller safe það eru náttúrulega hérna argument registerin, eðlilega og það sem callee safe eru allir þessi grænu það sem sagt hérna RBX, RBP og allir hinir hérna R11 oft notað fyrir linking en við höfum ekkert farið í hvernig linking á sér stað því miður þá höfum við ekki pláss í áfangunum fyrir það Það mjög áhugavert. Ok, einhverjum spurningar út í þessa glæru?
Okay. Þannig að hann eru komið með, við erum komið hérna 6 parametra og þetta breytingi frá 32 bita. Við erum að setja hérna parametrana í 6 register eða alltaf 6 register að það eru köllum á fall og þau eru caller safe. Þannig að ef að callerin vill hérna halda gildunum sem í þá verður hann að vista þau áður hann hérna kallar í fallið. Hinn registerin callee safe. Þannig að sá sem kallað í þarf að vista þau ef hann hérna hefur áhuga á því að breyta þeim. Ok, þannig að við erum með tvær svona sem, tvö register sem eru svona special use og það náttúrulega skilagildið sem alltaf í RAX og svo erum við stack pointerin sem special purpose, þar sem við þurfum að hérna pæli hvernig staðsetningin og stacknum af því að við þurfum náttúrulega að halda utan hvar föllin okkar eru. Þannig að Hér skoðum við skoða hvernig 32 bita forrit sem við skoða á að lítur út. Hér vorum með að búa til stack frame og það var að púsa EBP sem að ég búin að nefna að þeir þið sjáu þau meður ekki í hérna bombónum ykkar. Þannig að gerir bara ráð fyrir að þið getið séð það í prófinu samt sem aður. Þannig að hér að búa til stack frame. Hér að vísa í sikkort sikkoran parametrin út frá stacknum. 8 bætum fyrir ofan EPP sem sagt 4 bætum framhjá gamla EPP sem við púsum hér og return addressunni og þá fyrsti parametr. Og svo erum við hérna terta sem akkurat öfu aðgerð með setup. En þurfum við 64 bita og þá þetta orðið tölvert einfaldara því að í fyrsta lagi þá eru parametrarnir þegar í registerum. Þannig við þurfum ekki að hérna vera að sækja þá í stakkin, ekki nema parametrarnir eru fleiri en 6, nákvæmlega. Þannig við sjáum að það engin setup og teardown kóði. Það náttúrulega return, en við þurfum ekki að búa til basepointer hérna, eða pusha basepointernum, af því að við erum að flýta fyrir, við erum að nota það að við þurfum ekki að vera að setja hann alltaf á stakkin, við getum bara að nota ESP. Og við erum með beint í registerum parametrarna. Þannig að við sjáum að þetta tölvert hraðvirkara að vinna með þetta. Fægilega lesur í appil. Við erum ennþá náttúrulega með EDX og EX, þannig að þótt að við sem er 64 bita register, að þá ef að kóðin okkar að nota bara 32 bita, að þá getum við ennþá notað eins og hérna, EX. En hérna sjáum við að við erum að vinna með pointera og þá notað RDI, við erum að taka úr minni þar sem RDI að vísa í, og seti við EX. Þá kannski gaman að fara við, hvernig þetta með hraðamun? Ef við þurfum færri register, eða þess ekki, ef við þurfum ekki að hérna púsa stakkin, þá þá augljuslega hraðvirkara, eða ekki. Við erum þetta bara beint í registerum. En hvað ætli koma á móti? Af hverju getur þetta verið hægvirkara á móti? Þú eru 64 að byrja tölur. Takk eftir pointerarnir allt í honum miklu stærri. Því þýðir að taka meira minni, þú eru meira kass fyrir það, þetta tekur meira pláss. Og það eitthvað sem við vorum að passa okkur á. Allir pointerar eru 64 bita. Annað að við erum með miklu fleiri register, sem þýðir að þurfum að skipta á milli forrita, eða stýrikerfi skipta á milli forrita, þá þarf hann að vista fleiri register og hlaða fleiri registerum upp. Þannig að það er ólega erfitt að finna akkurat sko hvort er hraðvirkara. En það augljóst að það miklu betra að vera með meira registerum og að geta gert meira eða ekki einu. Þannig að það ekki mjög einfalt að segja bara að þetta augljóstlega hraðvirkara af því til 64 bita. En þetta greinilega mikið þægilega. Ok, þannig að ef við verum með long, sem þýrðir þér hérna munna long á 64 bita, er 64 bita, en long á 32 bita, er 32 bita tala. Þannig að hérna, þetta veldur oft vandamálum og jafnvel böggum í forritum þegar að hérna, fólk ekki að passa sig. Að þá tökum við eftir að þá komið move Q og við erum byrjað að nota bara 64 bita töluna beint. Við erum að nota RAX og RDX og svo framvegis. Þannig að þetta hefur bein áhrif á hvernig við getum unnið. Það ekki eftir að á 32 bita þá þurfti hann tvö register til að halda utan á 64 bita tölu og það þurfti jafnvel að nota sér assembly skipanir sem að vinna með þannig, sem sagt, þannig stærðir. Og í vestafalli, ef það ekki hægt að gera þá aðgerð þannig, þá þarf að gera ennþá meiri vinnu til að framfylgja henni. Hver á spurningar út í þetta? Nei, ok. Nú skulum aðeins pæli hvernig
vinnslu minni var uppbyggt í forðunum og á 32 bita þá munum við ég sagði að hérna stýrikerfið í efsta gibbibandinu en þegar þið á skil þá alltunni taki eftir að þið miklu ofar en það þið alltunni alveg upp í FFFFF og ástæðan svo að stýrikerfið ekki í 32 bita umhverfinu það í 64 bita en forðun að keyri í 32 bitum þannig að þessi Linux fólkið ákvaða bara hérna að full nýta allt minnið, færa bara allt upp þannig að við fáum meira minni en á Windows þá hérna bara tómt svæði hérna fyrir ofan, þannig að þið fáið ekki þetta minni þótt að hérna stýrikerfi sé ekki í efsta gibbibætturu það eins og ég segi á 32 bita þá náttúrulega þarf stýrikerfi ekki að vera í 32 bita en þetta eru atriði sem þið myndu sjá í típisku forriti við værum með sem sagt hérna einhverja breytur þá var þær geymdar hérna einhver staðar inn í minninu, drift hér og þar þegar við byrjum að skoða forritu okkar sjálf, þá það alltaf hérna fyrir ofan fyrstu 128 mebibætin hérna fyrir neðan og þá sjá að það alltaf 08408 og svo 00 og svo því stærra sem forritu því ofar sjá við tölunar, mjög þægilegt í bomblab til dæmis, fatta hvar ég þegar við erum komin inn í hérna einhverstaðar inn í stakkin hjá okkur þá sjáum við að það fullt af F-um, þetta mjög stóra tölur þannig að þetta svona munurinn á forritunum okkar hér tölur sem á heap sem að stakkar upp á við í 64 bita þá þannig að tölurnar okkar búin að stakka tölvört en forritu okkar mjög svipað uppbyggingu Ég vil líka aðeins undirstrika þetta eins og það á Linux. Í Windows þá til dæmis hýpin og stakkur en þeir eru hlið við hlið, stakkið sig ykkur áttina og eru hérna á allt önnur öðru stað. Þannig að því miður þá hefur ekki fundið góða myndir til að setja það hérna inn, annars væri með það. Þannig að hér sjáum við að sama forrit, þá sjáum við að stakkurinn hérna mjög ofalega, 7FFFFFF, stýrikerfi hérna fyrir ofan, þannig að við erum komið fyrir ofan þessa tölu, þá komum við stýrikerfið. Síðan erum við með hérna tölunar hérna 400000 sem meinfallið okkar. Þannig að við sjáum að forritið okkar byrja með neðala en síðan erum við með nóga plássi hérna til að vinna með fyrir ofan. Eitthvað spurningar um þetta? Það hérna sýn ykkur hérna aðeins á skil, tvennt. Í fyrsta lagi ef við hérna ef við opna sprengjuna mína hérna og keyra hana og fer inn í phase 1 ætla mér að kíkja hérna á phase 2 disassembla phase 2 þar eitthvað sem heitir read 6 number og ég disassembla hérna read 6 numbers þá kallað að standardlæpir í fall sem heitir scanf sem nota til að lesa tölur við getum alltaf flett í upp á netinu hvernig þessi föll virka þetta nota til að lesa inn tölur Og það sem ég langa að sýna hérna að ef ég geri disassemble á þetta fall, það heitir bara scanf og þetta svona stubbur sem maður kallar á til að segja hvar hann raunverulega Þannig að ef við kíkjum á það, þá tökum við eftir að nú komið F7 eitthvað hérna. Þetta frekar ofalega en þetta samt sem áður inn í miðju minninu. Ef þið sjáið að þið að keyra skipanar á einhverju svona svæði, þá eru þau komin í einhverja vitleysu. Þannig að ég ætla að byggja ykkur að passa tínast ekki inn í einhverju svona standardlæpir. Þau eru mjög stór og flóki. Þannig að ef þeir að vinna í forritunum ykkar, þá vil ég sjá tölur sem segja að þetta sé inn í sem sagt forritin ykkar. Eða ef við kíkjum á hérna, segjum 100 bæti hex á stakknum okkar, að það séu mjög ofalega í stakknum okkar. Þannig að sérst, tölunar sem þið vilji sjá eru þessar og þessar. Ef þau eru komin einhvert hingað, þá eru þau komin inn í einhver library, eins og printf eða scanf eða eitthvað svona sem þið viljið ekkert vera að vinna í. Að lokum þá alltaf að sýna ykkur eitt viðbót, veist, ég var með þetta hérna, ég var með þetta hérna. Ég setti þetta á Facebook daginn, þetta forrit með arri, á main, og ef ég kompala þetta og segi ég ætla að búa til forrit sem heitir Silly og kompala silly.c og keyri þetta þá fæ ég Hello World og
það var örugglega einhverju forvitnir að vita hvað í ósköpunum að gerast til að. En máli það að nafnið main, við getum verið með hérna int main og svo argsi og argvaf eða við getum verið jafnvel með void main og okkar svoleiðis. Þannig að það eina sem kompælarinn segir, það til eitthvað sem heitir main og ég ætla að keyra það. Það sem ég gerði síðan var að ég tók hérna, ef við gerum break hérna main, já, það víst hérna, skulum freka gera sem sagt í, ekki disassemble á main, kannski þarf vel að hérna, jafnvel að byrja á start, kannski. Það skipun sem ég get keyrt en það kannski fínt að segja hvað að gerast. Þetta sem sagt hérna, bætin bak við þetta eru assembly skipanar. Ég tók bara assembly skipanar, umbreytiði mig hérna yfir í byte, þannig að við vitum að þetta eru náttúrulega hérna bara binary. Og síðan bjóð ég til array sem innihélt akkurat sömu byte og assembly skipanar. Sem þýðir að þótt að við séum að horfa á þetta sem einhvern array, þá bak við tjöldin eru þetta assembly skipanir, þannig að hann sér engan mun á þessu og einhver öðru. Við hefðum getað sett char og breytti þessu öllu saman í char, array, og hann hafði samt keyrt það ef þetta eru nákvæmlega sömu bætin. Ég hefði líka getað gert það dobbul og hann hafði keyrt það, af því að fyrir honum eru þetta bara nákvæmlega sömu bætin sem eru þessar tilteknu assembly skipanir. Nei, ekki. Þannig að að gera hafa það í huga, eins og ég bara voru undirstrik alltaf aftur. Þetta spurning hvernig horfum á hlutina. Við getum horta á allt minni á mismundu vegu, en það allt í samhenginu sem að hérna, skipti máli. Ef að keiri þetta sem hérna, skipanir, þá þetta skipanir. Ef að horfa á þetta sem hérna, integrar, þá þetta integrar. Ef að horfa á þetta sem dobbul, þá þetta dobbul. Ok, þá segir við þetta bara gott og hlakka til að sjá okkur hérna, í gestafyrirlestrinum.